Egal wie hoch der Berg, egal wie stark der Feind, ich weiß, mein Gott hat gesiegt. Bonsoir. Guten Abend. C'est un privilège de nous rencontrer ce soir pour partager la parole de Dieu. Es ist ein Privileg, uns heute Abend zu treffen, über das Wort Gottes uns auszutauschen. Nous allons inviter le Seigneur Wir werden den Herrn anleiten, de venir nous conduire. zu kommen, um uns zu leiten. Éternel Dieu, notre Père, Gott, unser ewiger Vater, merci pour cette soirée. danke für diesen Abend. Merci pour l'occasion que tu nous donnes de prêcher ta parole. Danke für die Gelegenheit, die du uns gibst, dein Wort zu verkünden. Père éternel, viens y conduire. Unser ewiger Vater, komm und leitet uns. Parle au cœur de chacun d'entre nous Sprich in das Herzen von jedem von uns et produis en nous l'obéissance à ta parole. und erzeug in uns die Gehorsamkeit deines Wortes gegenüber. Au nom de Jésus-Christ, nous avons prié. Im Namen Jesus Christus haben wir gebetet. Amen. Amen. Une fois de plus, bonsoir. Noch einmal guten Abend. Et nous sommes heureux de pouvoir t'accueillir ce soir. Und wir sind glücklich, dich heute Abend zu empfangen. Aujourd'hui, nous allons voir qui est un disciple du Seigneur Jésus. Wir werden heute sehen, wer ein Jünger Jesus ist. Nous allons commencer par lire Wir werden anfangen zu lesen dans Matthieu 28, in Matthäus 28, du verset 19 au verset 20. von Vers 19 bis Vers 20. Je vais lire. Ich werde lesen. Allez, faites de toutes les nations des disciples, les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit, et enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Et voici, je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du monde. Amen. Amen. Matthäus 28, Vers 19 bis 20. Darum, geht hin und machet zu Jüngern alle Völker. Tauft sie auf den Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes und lehret sie, halten alles, was ich euch befohlen habe. Und siehe, ich bin bei euch alle Tage bis an der Weltende. Amen. Amen. Ce passage survient au départ de Jésus. Diesen Bibelteil kommt nachdem Jesus weggeht. Jésus voulait quitter la terre pour aller au ciel. Das war kurz bevor Jesus die Erde verlässt, um rüber zu gehen. Alors il a donné une commission à ses disciples. So hat eine Aufgabe seiner Jünger gegeben. Il leur a donné du travail à faire. Hat denen Arbeit zu tun gegeben. Il leur a dit ce qu'ils devaient faire pendant qu'il ne serait pas, pendant qu'il était en train d'aller au ciel. Hat denen das gesagt, was sie tun sollten, während er dabei war, in den Himmel hinauszugehen. Il leur a dit, Hat zu denen gesagt, allez, faites de toutes les nations des disciples. geht hinaus und macht aus allen Völkern meine Jünger. Jésus avait un but Jesus hatte ein Ziel, quand il formait l'Église. als die Kirche aufbaute. Jésus voulait que tout le monde soit disciple. Jesus wollte, dass jeder ein Jünger sei. Aujourd'hui dans l'Église, Heute in der Kirche, nous avons des disciples de Jésus wir haben Jünger Jesu, et on a aussi des gens qui ne sont pas disciples de Jésus. wir haben auch welche, die nicht Jünger Jesu sind. Bien qu'ayant cru au Seigneur Jésus, Obwohl sie an den Herrn Jesus Christus geglaubt haben. le but de Jésus, Das Ziel Jesus c'était de produire les disciples. war, Jünger zu erzeugen. Et c'est la commission qu'il donne à ses disciples. Und das ist die Aufgabe, die an seine Jünger weitergibt. Donc, Jésus ne s'attendait pas que les gens croient tout juste et restent des simples croyants. Jesus hat nur nicht erwartet, dass Menschen zum Glauben kommen und einfache Gläubige bleiben. Jésus s'attendait à ce que tout croyant devienne un de ses disciples. Jesus hat erwartet, dass jeder Gläubige einer seiner Jünger wird. C'est pour ça qu'il donne la mission à ses disciples d'aller faire des disciples. Deswegen gibt er seiner Jünger die Aufgabe, dahin zu gehen und Jünger zu machen. Donc, le Seigneur t'appelle à être un disciple.
Ja, der Herr ruft dich an als Jünger. Ce n'est pas tout juste ce n'est pas tout juste quelque chose qu'on a créé. Es ist nicht etwas, was man kreiert hat. C'était la volonté et c'est la volonté du Seigneur que nous soyons des disciples du Seigneur Jésus. Das war der Wunsch. Es ist auch der Wunsch Jesus Christus, dass wir seine Jünger sind. Donc la question que tu dois te poser, Also die Frage, die du dir stellen solltest, est-ce que je suis un disciple du Seigneur Jésus? bin ich ein Jünger Jesus Christus? Comment est-ce qu'on fait pour devenir disciple du Seigneur Jésus? Was macht man, um ein Jünger der Herr Jesus zu werden? Aujourd'hui, nous allons prendre 3 exemples Wir werden heute 3 Beispiele nehmen des personnes von Menschen, qui ont voulu être disciples de Jésus. die Jünger Jesus sein wollten. Donc nous allons voir Jésus au recrutement des disciples. Wir werden Jesus sehen, wie er dabei ist, seine Jünger auszuwählen. Et nous allons voir Und wir werden sehen, qu'est-ce que Jésus demandait pour que quelqu'un soit disciple. was Jesus verlangte, damit man jemand sein Jünger sei. Nous allons le lire dans Luc 9, Wir werden es in Lukas Kapitel 9 lesen, du verset 57 au verset 62. vom Vers 57 bis Vers 62. Ça, c'est 3 exemples Das sind 3 Beispiele de personnes qui voulaient être disciples du Seigneur Jésus. von Leuten, die Jünger Jesus sein wollten. Et nous allons voir ce que Jésus dit. Und wir werden sehen, was Jesus sagt. Je vais lire. Ich werde lesen. Dans Luc au chapitre 9, du verset 57 au verset 62. Pendant qu'ils étaient en chemin, un homme lui dit, « Seigneur, je te suivrai partout où tu iras. » Jésus lui répondit, « Les renards ont des tanières et les oiseaux du ciel ont des nids. Mais le Fils de l'homme n'a pas un lieu où il puisse reposer sa tête. » Il dit à un autre, « Suis-moi. » Et il répondit, « Seigneur, permets-moi d'aller d'abord ensevelir mon Père. » Mais Jésus lui dit, « Laisse les morts ensevelir leurs morts, et toi, va annoncer le royaume de Dieu. » Un autre dit, « Je te suivrai, Seigneur, mais permets-moi d'aller d'abord prendre congé de ceux de ma maison. » Jésus lui répondit, « Quiconque met la main à la charrue et regarde en arrière n'est pas propre au royaume de Dieu. » Amen. Amen. Lukas Kapitel 9 vom Vers 57 bis Vers 62. Und als sie auf dem Wege waren, sprach einer zu ihm, ich will dir folgen, wohin du gehst. Und Jesus sprach zu ihm, die Füchse haben Gruben und die Vögel unter dem Himmel haben Nester. Aber der Menschensohn hat nicht, so er sein Haupt hinlegen. Und er sprach zu einem anderen, folge mir nach. Er sprach aber, Herr, erlaube mir, dass ich zuvor hingehe und meinen Vater begrabe. Aber Jesus sprach zu ihm, lass die Toten ihre Toten begraben, du aber geht hin und verkündige das Reich Gottes. Und ein anderer sprach, Herr, ich will dir nachfolgen, aber erlaube mir zuvor, dass ich Abschied nehme von denen, die in meinem Haus sind. Jesus aber sprach zu ihm, wer seine Hand an den Pflug legt und sieht zurück, der ist nicht geschickt für das Reich Gottes. Amen. Amen. Dans le premier exemple, Im ersten Beispiel, nous avons quelqu'un qui veut suivre le Seigneur. wir haben jemanden, der den Herrn folgen möchte. Et qui veut suivre le Seigneur partout où le Seigneur ira. Und er möchte den Herrn folgen, wohin auch immer er hingehe. Mais le Seigneur lui donne une réponse fracassante. Aber der Herr gibt ihm eine zerbrechende Antwort. Les renards ont des tanières et les oiseaux du ciel ont des nids. Mais le Fils de l'homme n'a pas un lieu où il puisse reposer sa tête. Die Füchse haben Gruben und die Vögel unter dem Himmel haben Nester. Aber der Menschensohn hat nichts, wo er sein Haupt hinlegen kann. Il voulait suivre le Seigneur Jésus.
Die wollten den Herrn Jesus folgen. Et Jésus lui a dit, et Jésus lui montrait ce que ça va lui coûter d'être un disciple. Und Jesus hat ihm gesagt, was ihm kosten würde, ein Jünger Jesus zu sein. Jésus était en train de lui montrer le chemin. Jesus war dabei, ihm den Weg zu zeigen. Plusieurs ont des buts dans la vie. Viele haben Ziele im Leben. Plusieurs veulent aller quelque part, Viele wollen irgendwo hingehen, mais ne veulent pas suivre le chemin pour y aller. aber die wollen den Weg, den genauen Weg nicht nehmen, der dahin führt, wo sie hinwollen. La volonté n'est pas suffisante. Der Wille ist nicht ausreichend. Un homme peut décider, oh, plusieurs, quand ils étaient petits, disaient, je vais être ingénieur. Viele, wo sie klein waren, haben den Wunsch gehabt, ein Ingenieur zu werden. Certains voulaient être astronaute ou médecin, ainsi de suite. Einige wollten Astronauten oder Arzt werden und so weiter. 20 ans, 30 ans, 40 ans après, ils ne le sont pas. 20, 30, 40 Jahre später sind es nicht geworden. Donc Jésus a un tel homme en face de lui. Jesus hat solch einen Menschen vor ihm stehen. Un homme qui l'admirait. Ein Mensch, der ihn bewunderte. Oui, Jésus, cet homme avait regardé Jésus. Ja, dieser Mensch schaute zu Jesus. Et il était fasciné par Jésus. Und er war von Jesus fasziniert. Et il dit à Jésus, Und er sagt zu Jesus, je te suivrai partout, partout, partout. ich werde dir überall folgen, wo du Mais hingehst. Jésus lui dit, Aber Jesus sagt zu ihm, le Fils de l'homme n'a pas un endroit où il repose la tête. der Menschensohn hat keinen Ort, wo er sein Haupt legen kann. Le Fils de l'homme, Der Menschensohn, pendant qu'il voyage, là où ça l'attrape, il dort. wo er auf Reise ist, wo auch immer er einen Platz zum Liegen findet, er legt sich einfach hin. Quand il marche, il prêche l'évangile quelque part et que la nuit arrive là-bas, c'est là-bas où il passe la nuit. Wenn er auf dem Weg ist und die Nacht ihm auf dem Weg trifft, er verbringt einfach die Nacht da, wo die Nacht ihn gefunden hat. C'est ce que Jésus était en train de dire à cet admirateur. Das ist das, was Jesus diesen Bewunderer am Sagen war. Et il y a plein d'admirateurs dans la maison de Dieu Und es gibt viele Bewunderer im Haus Gottes, qui ont donné leur vie au Seigneur Jésus-Christ. die im Leben den Herrn Jesus Christus Ils ont dit, gegeben haben. Seigneur Jésus-Christ, viens dans ma vie. Die haben gesagt, Herr Jesus Christus, komm in mein Leben. Mais ne veulent pas payer le prix. Aber die wollen den Preis nicht bezahlen. Oh, ils avaient cru parce qu'ils attendaient que Jésus devait venir résoudre leurs problèmes. Ja, die haben geglaubt, weil sie dachten, dass Jesus kommen wird, um deren Probleme zu lösen. Lui, il s'attendait que lorsque Jésus va entrer Aber dans leur vie, die hatten Erwartungen nämlich gehabt, dass wenn Jesus in ihr Leben eintreten wird, oh, tous les problèmes vont partir. ja, alle Probleme verschwinden werden. Oh, ils vont dormir dans les hôtels 4 étoiles. Ja, die werden in 4-Sterne-Hotels schlafen. Mais Jésus dit quelque chose ici là de frappant. Aber Jesus sagt etwas beeindruckend hier. Il que pour un disciple, Er sagt für einen Jünger, oh, le repos, il va arriver qu'il n'ait pas de repos. ja, es wird vorkommen, dass er sich nicht ausruhen kann. Lui, pour un disciple, il va arriver qu'il prie toute la nuit. Ja, für einen Jünger, es wird vorkommen, dass er die ganze Nacht beten muss. Oui, c'est ce que Jésus dit à ce monsieur qui venait pour être son disciple. Ja, das ist das, was Jesus diesem Mensch sagt, der gekommen war, sein Jünger zu sein. Cet homme qui voulait le suivre partout. Diesen Mensch, der ihm überall hin folgen wollte. Lui, quand tu es venu au Seigneur Jésus-Christ, Ja, wo du zum Herrn Jesus Christus kam, tu voulais et tu veux le suivre partout. du wolltest und du willst ihm auch überall hin folgen. Mais quand le Seigneur te dit, lis ma parole, Aber wenn der Herr zu dir sagt, lies mein Wort, ta vie chrétienne cesse. dein christliches Leben hört da auf. Quand le Seigneur demande de toi une obéissance, Wenn der Herr von dir Gehorsamkeit verlangt, oh, ta vie chrétienne cesse. dein christliches Leben hört da auf. Tu n'es pas un disciple. Du bist kein Jünger. Tu n'es pas un disciple. Du bist kein Jünger. C'était des croyants. Ça, c'était un croyant. Das war ein Gläubiger. Oui, c'était un croyant. Das war ein Gläubiger. C'était comme plusieurs dans l'église aujourd'hui. Es war so wie viele in der Kirche heute. Oui, Ja. ils admirent Jésus. Ja, die bewundern Jesus. Ils admirent Jésus. Ja, die bewundern Jesus. Oh, ils sont fascinés par Jésus, Die sind von Jesus fasziniert. mais ne veulent payer aucun prix. Aber wollen keinen Preis bezahlen. Ils continuent à adorer le sommeil. Die beten den Schlaf weiterhin. Ils continuent à s'adorer eux-mêmes. Die beten sich weiterhin. Ils continuent à vivre pour eux-mêmes. Die leben weiter für sich selber. Jésus est en train de leur dire,
Jesus war dabei, ihm zu sagen, vous ne pouvez pas être mes disciples. ihr könnt meine Jünger nicht sein. C'est ce que ce monsieur était venu. C'était l'espoir de ce monsieur. Das war die Hoffnung dieser Mann. Et Jésus lui présente le chemin. Und Jesus zeigt ihm den Weg. Jésus lui présente ce qu'il aura à souffrir. Jesus legt ihm vor, was er zu leiden haben wird. Tu es devenu un croyant. Du bist ein Gläubiger geworden. Tu fuis les réunions. Du bleibst fern von Gemeindeversammlungen. Tu fuis l'évangélisation. Du bleibst fern von der Tu Evangelisationsveranstaltungen. fuis tout ce qui est difficile. Du bleibst fern von alles, was dir schwierig vorkommt. Et pourtant, tu dis, tu admires Jésus. Aber dabei bist du zu sagen, dass du Jesus bewunderst. Oui, pourtant, tu dis, oh Jésus, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Ja, obwohl du sagst, Jesus, ja, ich liebe dich, ich liebe dich. Jésus avait montré à ce monsieur Jesus hat diesem Mann le gezeigt, chemin qu'il devait suivre. der Weg, den er zu folgen hatte. Comme nous avons dit au départ, So wie wir am Anfang gesagt haben, plusieurs personnes voulaient être ingénieurs. viele Menschen wollten Ingenieur werden. Le désir ne suffit pas pour être ingénieur. Ja, der Sehnsucht danach reicht nicht, um ein Ingenieur zu sein. Le désir de suivre Jésus ne suffit pas pour le suivre. Ja, die Sehnsucht, Jesus zu folgen, reicht nicht, ihm zu folgen. Ce monsieur devait confronter le prix à payer. Dieser Mann müsste sich den Preis bezahlen vor den Augen halten. Toi, tu es déjà dans l'église. Du bist schon in der Kirche. Toi, tu as cru, tu as déjà donné ta vie au Seigneur Jésus-Christ. Du hast geglaubt, du hast dein Leben Jesus Christus schon gegeben. Mais tu ne veux pas avancer. Aber weitergehen willst du auf keinen Fall. Nous voulons te dire Wir wollen dir sagen, que Jésus ne voulait pas seulement des croyants. dass Jesus nicht nur Gläubige haben wollte. Jésus cherchait des disciples. Jesus war auf der Suche nach Jüngern. Oui, Jésus cherchait des disciples. Jesus war auf der Suche nach Jüngern. Es-tu un disciple du Seigneur Jésus? Bist du ein Jünger im Herr Jesus? Le deuxième monsieur, Der zweite Herr, Jésus lui dit, suis-moi. Jesus sagt zu ihm, folg mir. Mais il dit à Jésus, permets-moi d'aller d'abord ensevelir mon Père. Aber er sagt zu Jesus, bitte, erlaub mir erstmal dahin zu gehen, meinen Vater zu begraben. Jésus lui dit, suis-moi. Jesus sagt zu ihm, folg mir. Mais il dit, oh non, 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 permets-moi d'abord d'aller enterrer mon Père. Er sagt aber, nein, erlaub mir erstmal zuerst dahin zu gehen, um meinen Vater zu begraben. Le troisième, Der dritte, il dit à Jésus, je te suivrai partout. Je te suivrai, Seigneur. er sagt zu Jesus, ich werde dir überall hinfolgen, Herr. Mais permets-moi d'aller d'abord prendre congé de ceux de ma maison. Aber erlaub mir, erstmal nach Hause zu gehen und mich zu verabschieden. Voilà deux personnes. Das sind zwei Menschen. Jésus demande au premier, viens, suis-moi. Jesus verlangt von den Ersten, komm und folg mir. Oh, Jésus lui fait une grande offre. Ja, Jesus macht ein ganz großes Angebot Et lui dit, viens, suis-moi. und sagt, komm und folg mir. Mais il avait un agenda. Aber er hat einen Kalender. Il avait un agenda. Er hat einen Terminplaner. Il devait enterrer son père. Er musste seinen Vater begraben. Et alors, pour cela, Jésus devait attendre. Und deswegen musste Jesus warten. Oh, il ne pouvait pas être un disciple. Oh, er konnte kein Jünger Jesus sein. Oh, il ne pouvait pas être un disciple. Oh, er konnte kein Jünger Jesus sein. Si Jésus peut attendre parce que tu as ton agenda à suivre, Oh, falls Jesus warten muss, weil du deinen Terminplaner folgen musst, alors tu ne peux pas être un disciple. also kannst du kein Jünger sein. Aujourd'hui dans l'église, Heute in der Gemeinde Jésus peut attendre. kann Jesus warten. Oh, Jésus peut attendre. Kann Jesus warten. On peut mettre Jésus de côté si on a une excuse valable. Man kann Jesus beiseite legen, wenn man eine triftige Entschuldigung hat. Lui, enterrer son père, il n'y a pas de problème à l'intérieur. Ja, seinen Vater zu begraben, da ist auch nicht schlimm drin. Aujourd'hui, Heute nous pouvons mettre Jésus de côté quand nous avons une raison valable. wir können Jesus beiseite legen, wenn wir einen triftigen Grund haben.
alors nos consciences sont totalement calmes. So sind unsere Gewissen ganz in Ruhe. Regarde Schau ta vie dein Leben, quand tu mets Jésus de côté. wenn du Jesus beiseite legst, Parce que tu as une bonne raison de le faire. weil du einen guten Grund hast, es zu tun. Lui, ces deux hommes, Ja, diese beiden Männer, ils avaient de très bonnes raisons die hatten ganz gute Gründe et ils ont mis Jésus de côté. und die haben Jesus beiseite gelegt. Ils ont mis les ordres de Jésus de côté. Die haben die Einweisungen Jesus beiseite gelegt. Pourquoi? Warum? Parce qu'ils avaient des bonnes raisons. Weil die guten Gründe hatten. Quelles sont ces raisons que tu donnes pour mettre Jésus de côté? Welche sind diese Gründe, die du hergibst, Jesus beiseite zu legen? Quelles sont ces raisons que tu donnes pour désobéir à Jésus? Welche sind diese Gründe, die du vorgibst, Jesus ungehorsam zu sein? Lui, c'était des bonnes choses. Ja, das waren gute Dinge. Et lui, Ja, c'était des bonnes choses. das waren gute C'était Dinge. des bonnes choses. Das waren gute Dinge. Qu'en est-il de dire au revoir à sa famille? Où est le problème à l'intérieur? Was es war streng, sich von seiner Familie zu verabschieden. Mais l'ordre de Jésus était là. Aber die Anweisungen Jesus waren da ganz klar. L'ordre de Jésus était là. Ja, die Anweisungen Jesus waren da. Jésus les voulait. Jesus wollte die haben. Pour ces messieurs, c'était l'enterrement. Für diese Männer war es die Beerdigung. Pour l'autre, c'était au revoir à la famille. Für den anderen war es der Abschied von der Familie. Mais je ne sais pas pour toi. Aber für dich weiß es nicht. Je ne sais pas pour toi. Für dich weiß es nicht. Ils avaient une raison valable de repousser l'obéissance à Dieu. Sie haben einen richtigen Grund, die Gehorsamkeit Gott gegenüber beiseite zu legen. Jésus était en train de leur montrer, vous ne pouvez pas être mes disciples. Jesus war dabei, dir zu sagen, dass sie seine Jünger nicht sein könnten. Jésus a dit au dernier, Jesus hat zu den Letzten gesagt, le royaume des cieux n'a pas besoin de telle personne. das Reich Gottes braucht solche Menschen nicht. Oui, le royaume des cieux n'a pas besoin de telle personne. Ja, das Reich Gottes braucht solche Menschen nicht. Vous êtes inutile pour le royaume de Dieu. Ihr seid nutzlos für das Reich Vous Gottes. êtes inutile pour le royaume de Dieu. Ihr seid nutzlos für das Reich Gottes. Es-tu inutile pour le royaume de Dieu? Bist du nutzlos für das Reich Gottes? Oui, si je renvoie les exigences de Jésus, alors je suis inutile pour le royaume de Dieu. Ja, wenn ich die Verlangen Jesus Christus verschiebt, dann bin ich für das Reich Gottes nutzlos. Je ne suis pas un disciple. Ich bin kein Jünger. Oui, Jésus cherchait les disciples. Ja, Jesus war auf der Suche nach Jüngern. Quand je peux pousser Jésus, je ne suis pas un disciple. Wenn ich Jesus verschieben kann, dann bin ich kein Jünger. Le disciple de Jésus, Der Jünger Jesus c'est celui qui aime Jésus. ist derjenige, der Jesus liebt. C'est celui qui aime Dieu de tout son cœur. Ist derjenige, der Gott vom ganzen Herzen liebt. C'est celui qui aime les frères de tout son cœur. Ist derjenige, der die Geschwister vom ganzen Herzen liebt. C'est celui qui aime l'œuvre de Dieu de tout son cœur. Ist derjenige, der das Werk Gottes vom ganzen Herzen liebt. Quand l'exigence de quoi que ce soit a interférence avec les exigences de Jésus, alors les exigences de Jésus ont la priorité. Wenn du zwischen zwei wichtige Aufgaben zu wählen hast, also deine und die von Jesus, dann haben die Aufgabe von Jesus, die Verlangen von Jesus Christus, dir das Vorrecht. Dans la vie du disciple, In das Leben eines Jüngers Jésus a la première place. hat Jesus die erste Stelle. Dans la vie du disciple, In das Leben eines Jüngers, c'est à Jésus qu'on donne l'obéissance première. also Jesus ist derjenige, dem man die erste Gehorsamkeit gibt. Regarde tout juste à un niveau simple de ta vie. Schau zuerst auf ein einfaches Leben deines Lebens. Regarde comment tu mets Jésus de côté chaque jour. Schau, wie du Jesus beiseite jeden Tag ablegst. Tu veux prier, tu pousses. Du möchtest beten, du verschiebst es, Parce que tu as d'abord ceci à faire. weil du erstmal dies tun möchtest. Tu as d'abord ceci à faire. Du hast erst dies zu tun. Et ta conscience est calme. Und dein Gewissen ist ganz Oh, ruhig. et ta conscience est calme. Ja, dein Gewissen ist ganz ruhig. Tu n'es pas un disciple. Du bist kein Jünger. Tu n'es pas un Du bist disciple. kein Jünger. Jésus cherchait les disciples. Jesus war auf der Suche nach Jüngern.
Est-ce que tu vas te décider de devenir un disciple de Jésus? Willst du dich entscheiden, ein Jünger Jesus zu werden? Frère, les tests n'étaient pas très difficiles. Bruder, Les tests. die Prüfung war nicht ganz schwer. C'est-à-dire, ce n'était pas quelque chose de très... Ce n'était pas des montagnes. Es waren keine Berge. C'était des choses simples de la vie. Es waren einfache Dinge des Lebens. Des choses simples de la vie. Einfache Dinge des Lebens. Dans les choses simples de la vie, on peut savoir si tu es un disciple ou si tu n'es pas un disciple de Jésus. In einfachen Dingen des Lebens kann man herausfinden, ob du ein Jünger Jesus sein bist oder nicht. Être un chrétien, Ein Christ zu sein c'est être un disciple de Jésus. bedeutet, ein Jünger Jesus zu sein. Puis je t'appelle à être un disciple de Jésus. Ja, ich rufe dich dazu, ein Jünger Jesus zu À la sein. base de ce que nous sommes en train de voir, Auf der Grundlage von dem, was wir gerade sehen, confronte où tu as mis Jésus de côté. also überprüf, wo du Jesus beiseite gelegt hast. Celui qui peut mettre Jésus de côté. Derjenige, der Jesus beiseite legen kann, Celui qui peut mettre la parole de Dieu de côté derjenige, der das Wort Gottes beiseite legen kann, n'est pas un disciple de Jésus. ist kein Jünger Jesus. Voilà 3 hommes. Das sind 3 Männer, 3 hommes 3 Männer, qui étaient venus au test de Jésus. die zur Prüfung Jesus kamen. Et Jésus leur a expliqué ce que ça voulait dire. Und Jesus hat ihnen erklärt, was es bedeutet. Pendant que tu avances, Während du weitergehst, est-ce que tu es un disciple du Seigneur Jésus? bist du ein Jünger Jesus Christus. Gloire à Dieu. Preis den Herrn. Nous allons arrêter pour cette soirée Wir werden für diesen Abend heute aufhören et nous allons prier. und wir werden beten. Père éternel, Vater, ewiger Vater, merci pour ta parole. danke für dein Wort. Seigneur, tu nous as dit que tu cherches des disciples Ja, Herr, du hast uns gesagt, dass du auf der Suche nach Jünger bist et que tu voudrais que nous soyons tes disciples. und dass du möchtest, dass wir deine Jünger sein. Je prie, Seigneur, pour que chacun prenne la décision d'être ton disciple. Ich bete, Herr, dass jeder die Entscheidung trifft, dein Jünger zu sein. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Père éternel, ramène-nous la semaine prochaine Ewiger Vater, bring uns her nochmal nächste Woche, pour partager ta parole. dein Wort zu teilen. Au nom de Jésus-Christ. Im Namen Jesus Christus. Amen. Amen. Nous vous remercions. Wir bedanken uns bei euch. Mercredi prochain, Nächsten Mittwoch, à la même heure, gleiche Uhrzeit. que le Seigneur te bénisse. Möge der Herr dich segnen. Bonne soirée. Guten Abend.